ХӀинца ладогӀаш. Тахана уьш боху аьлла баьхкина бу-кх, масала, дӀо Ӏаш болу правительство а ю. ТӀаккха цаьрга ладогӀа дӀа баьхкина, кхиболу меттанашна тӀеман агӀор болу нахана, цара къуьйсург хӀун ду техьа, наха къуьйсург хӀун ду техьа аьлла ладогӀа баьхкина хӀорш бу. Кхеран шайн хаттарш хир дара, цаьрга а хир дара. Ахьмадехь хир ду аьлла хета суна кхеран шайн хаттарш дан, шаьш къамел дина доцург аьлла. Амма вайн цхьа хӀума ду. ХӀун ду? И операци яйтале ша аса еш хилча. Аса йинчу дийнахь а цо аьллехьара, кӀентий, вайн цхьа жимма хӀума хийцаделла шуна дан ти. Шу къинтӀера довлаш, билеташ ма эцалаш дан ти. Эцнехь, Делан дуьхьа къинтӀера а довлий, и билеташ дӀа а лой дан ти, вай цхьана баттахь, шина баттахь меттиг дӀатуттур ю шуна аьлла. Вай дӀатуттур яра меттиг, хӀинцалц кхузза а ма тетта, шозза а ма теттиний вай дан, кхо, шозза, я кхоалгӀа дӀатуттур ю вай дан, диъалгӀа дан ма барт хир бу аьлла дан ти, цхьа мун догӀур ду аьлла. Вай дӀатуттур яра. Иза цара ца алар, цара йинарг суна чӀогӀа ямартло хета. ХӀунда хета суна иза ямартло? Ямартло ю иза, сага шена тӀедиллина долу хӀума, шега аьлла долу хӀума, шен аьтто бацахь, гӀаш саг вахийтина, хӀара дац хьуна, нислуш дац хьуна олуш ду вайна. ХӀара нислуш дац, хӀара нис ца делаш ду хьан ти, хӀара дӀахаийта саг вайтина хьуна. Вай тахана хьал дӀа Арктике вай охьа а бахана Ӏаш балахь а, хӀара телефон хьа а тоьхна, нис 5 секунд, 10 секунд, 15 секунд яьллай. Алло. ХӀара хьал иштта дона, Идрис. Нагахь санна кхуьнан бала болуш балахь, бах ас. Оха хӀуманна бала болуш балахь. Цхьана барт, низам тӀебаккха гӀерташ балахь. Бала ур долан дац цара. Собар де, не, собар де. Долан ду, долан ду. Бах вай, бах вай, долан ду, бах вай. Амма хилча, иштта хилча. Иштта хилча, хаам бина, дӀататтайта дезар бах ас тахана. ХӀинца тӀехь Дала мукъ лахь, сайн дахарехь. Оха хӀуманна маслаӀат до аьлла, хьалха со вер волуш вац кхидӀа. Кхин цаьрца оцу нахаца политика со юьйцур йолуш вац. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Айса юьйцур яц ас. Суна цара йинарг оха хӀуманна тӀехь ямартло хета, кхидӀа дерг Аллаху аӀлам. Хууш верг АллахӀ ву. Ямартло елахь, яцахь, царна шайна дика хир ду. Со чекхваьлла, шу шайн хаттар хаттар ду. Идрис, ахь хӀума аса хьахин де, юха ца хьийзийта, дац, юха ца хьийзийта, ас хӀинца цхьа кхаа-деа момент яра. Эр дара, вай хьакхалуш долчунна. Дуьххьарлерниг, правительство цӀарах дара. Постановление яра вай тӀелаьцна постановление, и хӀун яра, и хӀунда лаьцна? Иза цхьанна тайпана хӀинца вай балеран болчу хӀокху белхах хьакхалуш постановление яцара иза. Иза рогӀера болх бара. ТӀаккха рогӀера болх хиларал совнаха, и оцу меттехь, оцу хенахь и ара яларе, ца яларе, ас цхьана а таги, пачхьалкхан цӀарах оха беш болу болх оха сацур бу аьлла, сан цхьаьнца а барт хилла бац, цхьана минотана, Идрис. Вай цу чохь вовшахкхетча, вай билгалдаьккхинарг, оха тхешан барт, болх, тхаьш беш болу болх оха сацар бу аьлла барт хилла ма бац и вай. Оха шуьга, тхо аша аьлча хьан тӀе а догӀур ду, тхаьш беш болчу балхах жоп лур ду аьлла хилла бу вай барт, буй? А иза тхан правительствено беш болу рогӀера болх бара. А хӀетахь юкъаялар хӀун дара? Францехь и хилла, цигахь и хилла, вукхунахь и хилла, а хӀокху Швецера вайга кехаташ оьху, адвокатийн цӀарах оьху, Ӏедал цӀарах оьху. Нахах лоций а догӀу кехат, организацийн цӀарах лоций а догӀу кехат. ХӀорш муьлш бу, хӀара хӀун ду, хӀокхара хӀун жоп лур дара аша? Нагахь санна вай, ас оцу сайн министр юстицинга, хӀорш бохуш болу нахах ахь цхьа жоп ло, кехат дӀадахьийта аьлла, ас олуш хилча, оцу министрна и нах бовза безаш буй, уьш хаа дезаш дуй цунна, ша хьанна тоьшалла деш ду? Хаа дезаш дуй цунна, Идрис? Организаци. ТӀаккха нагахь санна и организаци хӀокху вай пачхьалкхан низамехь, шаьш миччахь белахь цара и шайн организаци ю аьлла зарегистрироваться а дина, хӀара вай пачхьалкх, вай Ӏедал, вай пачхьалкх, вай дуьхьал хилар, и къобалдеш шаьш ду алар, цара и лицензи хьаэцчий бен гучудала йиш йолуш дуй иза? Дац. Ну, вай цхьанна обязывать деш дацара цигахь. Цу тӀехь билгалдаьккхина а дара иза. Но иза вайна ваьш беш болчу балхана низамца, пачхьалкхан низамехь хила дезаш долу низам, и ду-кх вай цигахь билгалдаьккхина. ХӀокху балхана отношение йолуш дацара, яра иза диниг а, суна иза тӀаьхьа вай дуьйцур ду иза, суна и хӀинца цара тахана тӀаьххьара дина долчун царна цхьа зӀе ю аьлла хета иза. Эццахь дӀаболийна болх бара, хӀунда аьлча лаахь а ца лаахь, вай вовшахкхетар дуйла а хаьара, вай вовшахкхета дезийла а хаьара, тӀаккха кхузахь охьа а ховшийна цхьа къамелаш дийца дезийла а хаьара. ХӀинца кхин цхьа хӀума, аша и шозза а подчеркнуть деш, и билгал ца даьккхинехь, со Ӏад Ӏийр вара. И накъост кхузахь хилча цуьнга хаттар ду аьлла Ӏаш вара со иза. ХӀинца оцу Муртазалиевс дина долу къамел а, ша кхуза вагӀахь, шена подозрение хир ю. Шега хьан иштта аьлла? Ну, и боху ас, хӀинца вайна юккъе веача, вайна юккъе веана, цо вайца чай а молуш, вистхуьлуш, къамел а деш, вайца де-буьйса а даьккхина, и стаг дӀаводахь, цуьнан накъосташна ша заподозрить вийр ву боху цо, боху цо. Накъост буьйцуш ма, цига ас Австрехь болу накъост бу цо шен накъост. Со хьажа, со билгалдоккхуш ву, со. Ну, хьо вистхуьлучу хенахь со Ӏад Ӏийр вара. Да, да, валлахӀи. Со кхетта а боху, со кхетта дела ма бу ас, цо хьааьллиг и ду ас дуьйцуш. ХӀинца хьо юккъе веача, Австрера хуьлу уьш, Марсера хуьлу уьш, вайна юккъе веана, и дӀавахча, цхьа наха подозрение ю-кх цунна кхуллуш, и? Нет, со. Со вале. Да. А хӀинца сан кхин хаттар ду хӀоттуш. Москва ван. Москва ши кӀира а даьккхина, ши бутт баьккхина. ФСБ Ӏедалца барт бина, ша розыскера дӀа а ваккхийтина. Ӏедало лохур вац кхин. Муьлххачу хенахь Россия хьава, юха цигара маьрша хьава, дӀава, маьрша ву ала подозрение ца йо оцу накъосташна цуьнан. А Идрис волчу веача, Баладди волчу веача, Абубакар волчу веача, со волчу а веана, вай цхьаьний хан яьккхича, цуьнан накъосташна и подозрение хуьлу-кх и мостагӀашна тӀевахана аьлла. Оцо гойтуш ду церан хӀокху вай беш болчу белхан йолу юкъаметтиг дац. Ма тӀе цӀин цӀа саш вилла. Москвара хьавогӀуш, Москвара кхуза хьавеана ву иза. Ци цӀа саш вилла. Ну, ма тӀе ву-кх иза. Соьга ца ало иза. Мила вуьйцу хаьа-кх вай. Кхуза дуьххьара Франце хьавогӀуш, Москвара хьавеана ву, шен виза а яьккхина, шен паспорт. Тахана а хьала а гӀаьттина, Москва дӀаваха йиш йолуш ву иза. Цо ша деш долчу къамелехь не один раз. Со Совет Федерации России волчу хенахь, со цу чу вахча а, сан цигахь къамел деш, цигахь къамел деш, иштта хилла. Российский Госдуме ша ваханчу хенахь, цигахь ша къамел деш, иза, цо ша лечкъош дац иза. Муьлххачу хенахь Москва ваха йиш йолуш ву иза, Москвара хьава йиш йолуш ву иза. Тахана а муьлххачу хенахь цӀа ваха йиш йолуш ву иза, дац? ТӀаккха хӀинца и стаг вайх цхьа а тахана Москва ваха, Совет Федерации ваха, Госдуме ваха йиш йолуш, бакъо йолуш нах дуй вай цхьа а кху чохь Ӏаш верг тахана деш? Европа дӀаса ца далуш дала. ТӀаккха хӀинца оцу стага хадо безаш бу вай беш болчу меха мах, белхан мах. Важа цо вуьйцуш волу депутат Махмуд. Махмуд Бибулатов. 14 шо кхаччалц, до 14-го года. ЦӀахь а, шен чохь а, тахана а хьала а гӀаьттина. ДӀа цӀа ваха, хьава. Муьлхха хӀума дан йиш йолуш, Ӏаш стаг ву иза. Цо кхуза хьавеанчул тӀаьхьа цо беш болу болх. Кхузахь болчу нахана юкъе питана тиссарий, хӀокху Ӏедал цӀарах лелош долу хӀума дуй, и емал дарий. Изий бен кхин цхьа а болх беш вац и стаг. Я Кадыровх лаьцна цо дош аьлла хезар дац шуна, я Путинах лаьцна цо дош аьлла хезар дац шуна. Цо Сайд-Амин Ибрагимов вуьйцур ву шуна, Закаев вуьйцур ву шуна, Белоев вуьйцур ву шуна, Хачукаев вуьйцур ву шуна. ХӀокху гӀуллакх тӀехь цхьа жимма а тахана, хӀокху гӀуллакх пачхьалкхан низам тӀехь соцуш волу стаг вуй, цо цунна критика а йийр ю шуна. Иза шайца бахахь, и нах цо шеца оьхьаза бохур бу шуна, ша цаьрца оьхьаза а вер ву шуна. ТӀаккха оцу наха тахана суна ца хета, со цара кхето висна аьлла а ца хета со, со цара нисва висна аьлла а ца хета со. АлхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь, сонталлех Дала вай лардина, амма хӀокху вай хьалелаш болчу белхан тӀехь вай мискъал зарратал вай цхьа ямарт хила меттиг елахь, вайгара ял ямартло елахь. Оцунах дала шу массарна хьалха дала жоп ду сан, Дала мукъалахь, аша динчу хаттарна дала жоп ду сан. Но хӀинца хӀокху наха лелаш долу пуьсалгаш дуй, иштта эр ду вай нохчийн маттахь. Тхо цаьрца дуй, уьш тхоьца дуй, тхоьца баций. ХӀара документ, цара выпустить дина документ ду хӀара. Оцу первая ассамблея чеченцев в Европе аьлла. Параллельно. И документ выступление. Не, со кхин, ас кхин хӀума ала ца воллу со. Ас важа документ ас дуьйцуш дац. ХӀокху меттехь яздинарг ду хӀара. Барт маршо организация мила ю? А кто её организатор этого организации? ХӀара Джамбулат Сулейманов. Джамбулат Сулейманов шен къамелехь масийттаза билгалдаьккхина ду, ша и тоба вовшахтоьхна а ю, и ша вовшахтоьхна тоба а ю бохуш. А тахана тхо уьш баций, тхо цхьаъ даций, изий уьш хабарш ду боху ас. Вайна и хаийла хаийта боху ас иза. Цара дийцича а хаьа вайна иза, хьан а дийцича а хаьа. Цундела Дала мукъалахь, Идрис, хӀинца ахь аьлла долчу хӀуманна хьуна вас хиллий, хьуна вас ма хилла. ХӀунда аьлча хӀара 30 шо ду вай тӀамехь лаьтташ ду. ХӀокху тӀам тӀехь вайн гуттар а вайн юххехь безна, бойзна, Гергара нах дӀа а бийлина вай, вежарий дӀа а бийлина вай, безаш болу нах дӀа а бийлина вай, цатемаш хилла вайн. Амма хӀинца аша бина болчу, оцу 6-7 стага, аша бина болчу бахьанехь суна доккха берт го, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Тахана вай гулдалар, вай вовшахкхетар, тӀаккха кхузахь вай дийца а дийцина, цхьана хӀуманна тӀехь вай некъ довлар дуй, цхьана новкъа довлар, и чӀогӀа доккха неӀмат ду, и чӀогӀа берт ду. Дала мукъалахь, важа делла хӀуманаш, вай кхуза дахкар бахьана, иза массо а кхузахь болчу накъостий векалшка боху ас. Муьлхха а шу долуш долу хаттар дуй, товр дарий, товр дацарий аьлла ца Ӏаш, муьлхха а хаттар соьга дан мегар ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, аша деллачу хаттарна жоп дала хьавеана а ву шуна со, тӀаккха хӀара вай лелош долу хӀума вайна гарехь дерг, хӀара довзийта хьавеана а ву шуна со. ТӀаккха хӀара вай цхьана бух тӀе а даьхкина вай дӀадолхахь, хӀара хьал хийцадала герга дахана а ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай цхьа ваьш лелош долчу хӀуманна тӀехь цхьа хӀума дӀакхехьа, хӀара гӀуллакх чекхдаккха, вай кийча хила дезаш а ду. И вай кийча хила дезаш дерг, и хила безаш болу бух, и вай буьйцур бу, цу тӀехь тӀаккха вешан болуш болу барт буй, иза хьалха тӀехь доккхур ду-кх. Идрис, Дела реза хуьлда шуна массарна. Абу-Бакар, оцу АллахӀ Дала вайн кхин тӀаьхьа эр ду, и Ӏарби Абу-Бакар, массо а хьабаьхкина кегийчу нахе боху вай. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. ЧӀогӀа доккха гӀуллакх ду шуна, кхуза хьабаьхкинчеран зиярат Дала къобал дойла. Дала вай беш болу болх тӀаьхье беркате йолуш хуьлуьйтийла кхара везан. Со велахь. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала ша вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла, Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар, вай далар, вай мел лелош болуш болу белхаш. Дала ша рахьматан лил Ӏаламин аьлла, къинхетам вайтина волчу элчан суннат тӀехь нисдойла, вай хаза гӀиллакхана тӀехь нисдойла. Тхо сецийна болуш вай тхо цхьана комитет эр ду вай хӀокху. Цхьана цхьанний, я цхьа а резо даьхкина дац тхо, сайга хаьттича боху сан. Кху юкъахь маслаӀате дош ала, вайна цхьаннал шиъ тоьла, шиннал кхоъ тоьла, тхаьшна юкъахь вовшах кхетча, делахь муха хета шуна аьлла, вовшах дагадовла, и дагадовлуш цхьа сацам хилийта, и сацам хилча хӀара гӀоли ду тхуна. Тахана хӀорш иштта бу, вуьшта бу бохуш дерг а доцуш, тӀаккха маслаӀате. ХӀора стага шен коьрта мукъа а волуш дош ала. Шен коьрта мукъа а волуш, иштта доцца ала гӀертар ву со дина. Идигов цуьнан къамел дан волавелла, 3 кхаа сахьтехь сов къамел дира. Цо соьга аьлларг а хӀун ду? Хьуна политика ца вевзаш дац, со политик вац, суна политика вевзар яц, ахь кхийсам йолуш йолу, и истори чохь йолуш йолу документаш, интернет чохь тахана муьлххачунна а хьакардиш лехаш йолу, хьан страница тӀехь мел йолуш йолу материалаш, еша а еший, тӀаккха къамел деший боху. Цо хьатӀесина йолуш йолу материалаш, дӀавала боху, со хӀинца уьш еша Ӏийча, сан хан ца хуьлу. Нехан цхьаьний дов, цхьаьний цхьа сингаттам эцна волуш де а довлий вуьсу со, оцунна тӀехь сан болх бан. Окхунна тхуна тхайцийна болчеран ма оцу юкъахь цхьа хан йолчунна цо хьожур ву и, амма ерриг материалаш еша а еш, аша вовшийн еш йолуш йолу обвинениш, аша шайн ю бохуш йолу доказательстваш, уьш тахана тхуна оьшуш дац. Тхуна оьшуш дерг шу цхьана хорш чу довлар, аша шайна юкъахь, тхо ладугӀуш долуш, иштта шен хӀокху къомах са а гатбуш болуш болу нах, ду гойтахь болчара хаттарш а деш, шу кхоъ агӀо цхьаъ, шу цхьаьна а кхетта, юьхь-дуьхьал а хевшина, аша къамел дар, шуьга оха хаттош дар, тӀаккха шу цхьа маслаӀате шуьга дош алар, юкъа гӀоли долуш долу дош, шуна маслаӀате дош алар бен дац тхайниг, суна гуш долчун цӀийниг. Иштта и къамел хилла тхойшинна, цо дукха дийцара соьга, бакъдерг аьлча, цуьнан шен агӀор бакъ а хир ву и. Цунах цхьа а билбехк бац, но дика дара, кхуза хьа а веана цо дича. Муьлххачо шен кхузахь динехьара иза оьшуш дац цо, суна доказывать дан. ХӀунда аьлча со цхьана агӀор ладоьгӀнарг хир ву, цхьана агӀор ладогӀа дезаш вац. Со шина агӀор ладогӀа дезаш ву, метта хьагуллуш кхузахь. ШолгӀаниг а вай Берлинехь вовшах кхеттачу хенахь, цигахь ладогӀар, цигахь и кхо агӀо, хӀинца йиъ-лоху яьлла йолуш йолу цхьа парти, Джамбулате хаттар дира: хьо хӀокху Ахьмад Закаевца хӀумма къуьйсуш вуй, дарж къуьйсуш вуй, вац ша. Сарлаьховца дарж къуьйсуш вуй, вац ша. Идиговца дарж къуьйсуш вуй, вац ша. Ахь хӀокхарна юкъахь хьо маслаӀате юкъаваьлла хилчий, шайн цхьа маслаӀате тоба аьлла, хӀокхарна юкъахь хьо юкъаваьлла хилчий, Хьо чекхвала веза. Массаьрца чекхвала веза, маслаӀат деш хилча. Хьайниг тоба ю, или я парти ю ахь хӀинца? Шайниг парти яц. Ахь тахана со стороны наха хьадуьйцуш долу къамел, сайгара выводаш еш дуьйцуш дац, наха хьадеш ду. ХӀинца якобы кхо Ичкери ю, хӀорш кхо борз ю. И кхо борз, и кхо корта хьа а баьккхина, уьш цхьана страница тӀе а тоьхна, хӀара ерг Ичкери, хӀара ю хӀинца, хӀара къам ду. ХӀара хӀинца, хӀара къам ду, хӀара Ичкери ю аьлла, вуьш шу цхьана цхьа бакъо яц бохург санна хуьлу и. Наха хьадуьйцуш дерг ду-кх и, простой наха. Бел тӀе хьагайтина ду иза? Да, ну, хьагойтуш дерг. ТӀаккха кхаа шарахь шен 45 минут ца тоьуш, и шен и план, хьаюьйцуш йолуш йолу план, карта, хьадуьйцуш долу карта. МаслаӀате ца веана хьо боху ас тахана, са даго. Хьо хьайн парти кхоьллина ахь. Ахьа хьайн парти кхоьллина, Закаев волчу вуьйду, цуьнца охьахуьй къамелаш дой, дой, цхьа документ а хьан дой хьайна. Идигов волчу вуьйду, цуьнца къамел дой, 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 и кега а вой, уьш кега а вой, цуьнгара хьан вытягивать дой документаш. Шена цхьа юридически оьшуш долуш долу гӀарс аьлла, охьахаьна цхьаъ шиъ улли ваьккхина, дӀа а яздина. Саралаьпо уьш кхоъ и кега а вина, цаьргара, ну, вукхара шайн хӀара хила дезарг хьадуьйцу вукхара. ХӀокхара Ӏамо, хӀорш Ӏемаш бу. Иза соьга а далур ду, ас хӀинца кхин цхьа парти кхуллур ю, меттиг цӀара ма ваьллинехь. ТӀаккха парти кхоьллина дӀаволавелла. Тахана шайн парти яц аьлла, хьан хӀинца 15 стаг шаьш вовшах кхетча, къам ду моьтту царна шайна тӀаьхьахӀоьттина. Дац, къам дац. ХӀунда аьлча статистика хьалаьцча, къомаца, оцу къоман юкъахь тӀемаш беш, шина а сторонан цкъа а цкъа диканиг а ца хуьлуш, цхьаммо такфиралла деш, вукхо вохкавелларг олуш, иштта хьовш, оцу къоман юкъахь цаьрца цӀийне Ӏаш волу, царна оцу къоман юкъахь мел вес хьаьнгахь, муьлххачуьнгахь руль ю. Суна го, со санна болчарна го, болх беш болчарна. Идигов цуьнан сан деха къамел ас дукха дӀа ца дийцина, юха цуьнгара юха хӀокхо хӀара бохура, хӀара бохура бах, хьадийца. ХӀунда аьлча цо ахь ла ца доьхчий, ахь деша а деш, ахь материалаш хьа ца дуьйчий, хьуна хьоьца дийца. Делахь со и политик вац хьуна, хьоьга и политикаш дийца дуй? Аса хьоьга сайниг дуьйцур ду, ахь хьайна хуург дуьйцу, ас сайна хуург дуьйцур ду. Суна лаьаш дерг шуна юкъахь маслаӀат хилар ду, ахь хӀинца и хьайн материалаш юй, тахана цигахь кхоьллина цӀераш ю цхьацца нахана. ТӀаккха цигахь дийцинарг ду, аьлларг ду, шадерг ду. Цундела и олуш дерг хӀун ду аьлчи, ахь официально интернет чу диллина дуьйна, ахь цаган тӀекхуллуш ву хьо, дерг дуьйцуш вала, гӀийбат деш ву хьо, доцург дуьйцуш вала, тӀекхуллуш ву хьо. Цундела низамма стаганна дуьхь-дуьхьал обосновать де хьа а ве. И ду суна гуш дерг. ХӀунда аьлча букъ тӀехьаш дийцар гӀуллакх ца хуьлу и. Интернет чу кхисса хӀуьттабезалш гӀуллакх ца хуьлу цунах. АшӀари, имам АшӀари, цуьнан Ӏакъида чу кхин яьржина тахана. Ахьмад бин Хьанбаланна дуьхьал луьйш хилла, и цуьнан Ӏакъидатан галваьлла ву и. Иштта ву и, вуьшта ву и бохуш, дуьйцуш, и вуьйцуш лелаш хилла и. Цунна тӀаьхьа нах дӀабаха гӀерташ, цуьнан манхӀаж, и галъяьлла ю, иза Ӏакъидат чуьра араваьлла ву, галваьлла ву бохуш дуьйцуш. Минбар тӀехь дуьйцуш хилла цо. ТӀаккха ша и нийса ца хиларца шена гучудаьлчий, минбар тӀе хьалаваьлла аьлла цо. Ша тахана дохковаьлла, ша тоба дина, Ахьмад бин Хьанбали Ӏакъидатангахь ву шуна со аьлла. Нагахь санна ша официально цхьанний тухма йинехь, ша цхьанний цӀе кхоьллинехь, официально опровержение еза. Ша тахана вайн юкъахь иштта къайлаха ша цхьамма стагана тӀехь ша аьллехь, юха хӀара тобанна йолчу меттехь къайлаха дӀа ша дохковаьлла, шена доказать динехь, шен бух бацахь, эццехь иштта опровержение еза. Къайлаха дерг, фикъхьангахь ма дуьйцу Ӏелимашна. Къайлаха кхайкхинарг къайлаха дӀакхайкхо деза. Жахран адамашна дойуш дӀакхайкхинарг, интернет чухула кхайкхо, интернет чухула дӀакхайкхо деза, сан хӀинццалц нийса ца хилла, аса документаш нийса ца кхиссина аьлла хила деза. Ша къонах волуш стаг ву, и хила дезаш. Тахана вай лело дезарг, ала дезарг, дукха дийца дезаш хилча, дуьйцуш дукха ца дийца, хӀокху комитет болх тахана шу до конца ла а доьгӀна, сайна хетарг бохург, до конца ла а доьгӀна, шен сагатдеш верг хьавеана, ла а доьгӀна, тӀаккха дӀакхайкхо дезаш дерг делахь а, ала дезаш дерг делахь а, обнародовать деш, халкъе гучудаьккхина дерг делахь, и гучудаккха, нагахь санна кхин а, хӀан-хӀа, хӀокхунах тоам хир бац бохуш делахь, дукха вайлайна, сиха дахана кхин хӀора даха ца кхетта аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма бохура: «فإذا عزمت فتوكل على الله». Ахь цхьа хӀуманна решение йинехь, болх АллахӀе дӀало. Вай цхьа решение йинехь, болх АллахӀе дӀало беза. Бусалба динна, дин ислама гӀийла долчу хенахь, элчано, Делан салам хуьлда цунна, муха хилла вайна гайтина. 360 йолуш, Макка хьарам чохь чу а воьдуш, АллахӀан Ӏибадат дина вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен ницкъ хиллалц. Дин ислам иштта ду-кх. Цкъа а цкъа Делан диканах дог а ца дуьллуш, шен карахь дерг дӀакхоьхьу цо. Бусалба стаганна тӀехь дерг и ду-кх. Тахана хьайн карахь дерг дӀадахьа дезаш ду. Карахь дерг дӀадахьа. Вай тахана пачхьалкхе юьллуш хилчи, йозуш йолчу пачхьалкхина кхо шарӀ пхи бӀогӀам тӀехь хиларе терра, дин ислам пхи бӀогӀам тӀехь хиларе терра, пачхьалкхе основном кхаа бӀогӀам тӀехь хила езаш ю. Вайгахь тахана къам дац, вайгахь латта а дац. Амма вайгахь низам ду. Вай хӀотто дезаш долуш низам ду. И низам ду вай дӀадахьа дезаш. И низам ду вай юха ца довлуш. И айбина йолуш йолу байракх и ю дӀаяхьа езаш. Вай дайша хьаеана йолуш йолу байракх. 400 шара яьлла йолуш йолу байракх кхин а хьалха а вайн дагайогӀуш йоцу. Иза и ду, тӀаккха вай дӀакхехьа дезаш дерг, тӀаьхьа догӀуш йолу чкъурана дӀадала дезаш дерг. Низам. Фикъхьангахь правила ю-кх: «ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب». Хьуна и ца хилча, хьан кхин тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг хьан кхочушхуьлуш дацахь, иза вайна тӀедужуш ду важиб хилла. Цхьаъ ца хилча, вайн уггаре хьалха оьшуш берг барт бу. Шиъ бен вацахь, кхоъ бен вацахь, барт бу, цул тӀаьхьа дерг хьан тӀедахьа. Дала хьан тӀе нисдийта, иншаллахӀ. Даггара вай хилчахьана, хьан тӀе нисду. Барт оьшуш бу хьалхарниг, шолгӀаниг вайн низам ду, оцул тӀаьхьа дан дерг ша ду, иншаллахӀ. ИншаллахӀ, хьан тӀаьхьа тӀедогӀу. И цхьа доцца эр ду ас, оцу Джамбулата, бисмиллахӀи, алхьамдулиллахӀи, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Оцу подписываясь под каждым словом бохуш дерг, иза тоьшалла ду цо, шена тӀелоцуш, тоьшалла деш ву-кх иза, оцу стага деш долу къамел. Харц тоьшалла ду иза. Харц тоьшалла иза бусалба динехь, шарӀехь инзаре доккха къа ду иза. Даккхийчу къиношах цхьаъ доккха къа ду иза, харц тоьшалла. ТӀаккха цу тӀехь я цуьнан бух хила беза хьабало. ШарӀо ма бо. И бух бацахь, шен харцо я тӀелаца еза. Делахь иза цхьана хенан заманца къаьстар ду. ТӀаккха ЯрагӀис ша юкъара дӀавалахь, ша хӀуъа къамел динехь, аманат уггар хьалха лардан дезаш ду. Аманат иза хьайна аманат динчуьнга юха кхачо дезаш ду, кхин хьан бакъо яц шарӀехь и цхьаьнгге кхачо. Ткъа аша оргкомитет юкъахь аша аманат дина долу хӀума, и шуьгара пурба доцуш ала йиш йолуш вацара и стаг. ТӀаккха цунна Дала гечдойла цунна, оцу хӀуманна иза цо ша тоба а дина, доккха вала везар ву иза. Амма сан долуш долу хаттар и ассамблея чеченцев юй? Европа. Ага. И хӀокху юкъе кхайкхара, и Чеченская Республика Ичкерия аьлла, вай дӀаболийна болу некъ хӀокху 30 шарахь сов хьабахьаш болу, оцу юкъахь хӀун дакъа долуш ю иза, кху юкъе яло, кху юкъе кхайкхар? АллахӀу аӀлам, суна ца хаьа. И цхьа хаттар дара сан. Шу ца дуьйцу? Муртазалиев Мухьаммад, Ассамблея Европы йийца, да. Иза, и хаттар дара сан. Цунах дерг аса цхьа хӀума эр ду. Иза аса кхайкха беза аьлча, дакуда Ахьмадига, догӀуш волчу Ахьмадига, ас, или делахь вай общественный организация ма яхкийта, уьш аьлла ца хета сайна, аьлча Ахьмадига, делахь, Идрис. Цаьрга вай ца бийцийта даханти, вай аьлча, цаьрга шаьш ца дийцийта даханти, шайна хаа лууш долу хаттар, милла хаттар а цаьрга соьга хьадалийта, оцу хаттарна ша жоп лур дара, хӀунда аьлча царна тӀехь лаьтташ цхьа къаьсттина цхьа нах бу церан, царна тӀехь лаьтташ дӀахӀоттий, царна юкъахь тӀемало кхиберш хир бу. Царна долчу хӀуманна цаьрга царна жоп далийта, кхайкха хьо, Идрис, аьлла, оцу Ахьмада иштта сайга ала аьлла. Иштта оцу хӀуманна ас кхайкхина бу хьо. Цу юкъахь хӀума вай хӀокху юкъахь дакъа лаьцна дика нах хилар тӀехь цу тӀехь цхьа шеко яц. Ша оцу организацино хьалаьцна болу некъ буй. Ӏадди, и аьлла дара ас. Суна вай хӀунда лаьара, суна Идрис бохург, суна уьш кхузахь хилийта хӀунда лаьара, уьш вай хӀокху меттахь вай къамел дайта хӀунда лаьара, хӀунда лаьара. ХӀунда аьлча цара кхоллалуш а дуьйна дӀа йинарг ямартло ю. И организаци кхолла араваьллачо йинарг ямартло яра, и организаци ю аьлла, и вовшах тӀехь охьахевшина болчу наха еш ерг ямартло ю. Вай бусалба дине йиллича а ямартло ю иза, вай хӀокху кхузахь вай дехаш долчу Ӏедалшка вай диллича, низаме диллича а, цара йинарг йоккха ямартло ю, нохчийн Ӏедале диллича а наха. ХӀунда и Идрис, хьо декъа а волуш, и Ӏаш волу Мухьаммад-Амин а волуш, 14-чу шарахь, 2014-чу шарахь, Брюсселехь вовшах а кхетта, и вай дохадан 70 шо кхачан леррина йина йолу конференцехь, цигахь учредительный съезд йина, иза цӀе а йолуш, Ассамблея чеченцев в Европе. ХӀокхара кхолла а кхоьллина, хӀинца тахана 6 шо а долуш и организаци лаьтташ ю, оцу юкъахь болу декъашхой, къахьегнарш, къахьоьгуш берш, и Дакудаев Ахьмад, шолгӀа хаьржина цуьнан куьйгалхо ву, хьалха хаьржинарг Сайд-Мухьаммад вара, хӀара совет старейшин бу бохуш болу декъа. А цара хӀинца хӀара ю, хӀинца хӀокхара елаш йолу организаци, и размыть е, ара а ваьлла, Джамбулатца маслаӀат дан волу аьлла, ара а ваьлла. Оцунна тӀехь ас сайн докладехь къамел дийр ду иза. Иштта кхоьллина яра и организаци. Цундела суна иштта хӀинца оьттехь вай Ӏаш хилча охьахевшина, суна хаттар дала лаьара цунна. ХӀара аша динарг хӀун ду, хӀара хӀунда дина аша? Ткъа вай маслаӀат дан гӀерташ делахь, цхьа хӀума дан а лаьара суна. И дӀа а яьккхи, хӀокху цхьа организаци, ша юкъавала лууш верг, хӀокху цхьана организаци тӀе а волий, дуьне а нах вай кхарда а ца беш. Параллельно с одним и тем же названием организацеш ца кхуллуш, и хӀума дайта аьлла, уьш оцу тӀе бахко, тӀе бало, цаьрца цхьа некъ кхуьур бацара те аьлла, иштта и ойла йолуш, и нийят долуш аьлла яра-кх ас. А именно цундела уьш бахка а ца баьхкина. Иза суна хаьа. Со вела, мега. Идрис, цхьа дош ала. Цхьа хаттар. Оцу хьокъехь. Цунна жоп луш ду со. Ӏарби ю яхь. Ӏарби, вай нохчий, нохчашка дӀадаьлча, кавказхой. ТӀаккха дуьненан юкъара гӀиллакхаш муха ду хьуна аьлча, хьуна цхьа ца йовзуш йолу меттиге хьо тӀе а веана, цигахь хьо ваха а, я Ӏе а, я цхьа хӀумаш лело хьан дагахь велахь, цига буха бехаш болу нах бац, а цаьрца хьуна гӀиллакх лоцу ахь. Это элементарный. ЖӀаьлеш дац, жӀаьлеш, акхарош, цара а леладо и гӀиллакх. Иза шайн меттиг отметить йо, шайн меттиг билгал йоккху хьуна, тӀаккха тӀевеанарг цига хьенех, хьуна новкъа догӀур дацара со меттехь ду хьуна, цхьа жимма хьуна уллехь. Вай дера дацара, я, хӀан-хӀа, до, аьлла, цуьнца гӀиллакх лоций ду хьуна. ТӀаккха хьажал, и ас Брюсселехь и конференци йолуш 214 делегатов, 214, хӀинца, ойла йиш, шаьш кху Европе Ӏаш ма ду вай массо а. Уьш муха гулбан беза. ЦӀера Альтемиров Дикка веара, Турци махкара ду хьуна, Салман, цуьнан оздун ву, турко, нахал нохчех хилла. И веара. Хьусейн. Хьусни, Хьусни веара ду хьуна. Сирера, Канадера, Америкера нохчий хьататбелла. ХӀара вай кхузахь наиболее здоровая часть общества нашего народа ю шуна хӀара. Молодёжь ма юьйцу араяьлларг. Баккхий нах ма бац арабевлларш, къанбелла нах бац, молодёжь ю араяьлларг. А 300 тысяч молодёжи ю араяьлча, и вай къоман ду хьуна самая золотая часть ма ю. ТӀаккха ду хьуна и уггар ду хьуна результативный, уггар репродуктивный часть ю араяьлла. Акхарна юкъахь баккхийнаш хьа а гулбелла, вай хӀара иштта дезар, иштта дезар ду хьуна. ХӀара единственный институт ю вай йисана, вай къомо эзар шарахь ду хьуна хьайогӀуш. И совет старейшин. ХӀинца юкъахь вайна баккхийчаьрга, кегийчаьрга и ларам дӀабаьлла а бац. Уьш вовшахтоьхна, вайн бартана дика хир ю аьлла, 214, хӀинца и мел представительство хила еза. Цара хаьржина 16 стаг. Король Бельгии подписать дан даьхна. Мел Ӏийра вай ду, исс баттахь Ӏийра тхо, шарахь почти Ӏийра тхо ду. Цо куьг язде. Регистрация. Регистрация ду. Это положено, король Бельгии должен подписать. Леопольд варий, Альберт варий. Цо ду, куьг язде. Шарахь Ӏийра тхо ду, цо куьг яздала. И цо куьг яздина, устав принять дина, международная организация, 1200 с чем-то только за регистрацию деларо. Не говоря даже переводов на французский, на это. Иштта йона кхоьллина организация. Джамбулатара шаьш кхуллуш ду йона. Джамбулатара, мне напрашивается вопрос, Арби. Джамбулат, хьуна со вевзаш вара, вай захалонаш дара, сан маьхча яра ду йона, хьан вешиг яра ду йона. Хьуна соьгара хӀун даьллера? Я сан накъосташкара хӀун даьллера? Ахь бинчул ду йона, ахь динчул дакъа лоцуш дацара тхо тхан даймахкана ду йона, тӀедеача гӀон. Я гӀиллакхара, я оьздангалла цхьана меттехь доьхна дара тхо. Я ду йона, оьзда боцуш нах бара тхуна юкъахь. Аша тхоьца лаьцнарг ду йона, цхьа а гӀиллакх хӀума а доцуш ду йона. Муьлхачу гӀиллакх шалхе тхан оха кхоьллина организаци, иза цӀе а йолуш ду йона, организаци кхоллара, цунах хӀун олу, Арби? Оха цхьа дош ца элира цаьрга. Ур-атталла бахка а баьхкина ду, хьенех, тхо хӀара организаци кхолла дохкар, иштта, иштта ду йона. Я аьлла, я хьахийна, абсолютно нет. И тӀаккха и организаци кхоьллина, и кхоьллинчу хьалхарчу дийнахь дуьйна дӀа ду йона, гӀам-гӀимаш дуьйна дӀа, дӀабуьйлабелира. Цаьрца охьа а хуьйшуш, царна юккъехь болуш кӀентийша ду йона, телефонаш хьаэца, цаьрца къамел а до, цаьрца гергарло, царна оьшучу меттехь ду йона, хаза нехан санна чӀогӀа царна гӀо-накъосталла деш ду йона. Нах ма ду тхо. Тахана балаза дийна бу, деза а церан цӀераш йохур ю шуна. ТӀаккха и гӀиллакх доцуш волу стаг а цуьнан нохчийн юкъахь никогда в жизни я хьалхе хилла яц, я тӀаьхье хилла яц. И гӀиллакх ду йона нохчашна юкъахь уггар хьалха богӀам хилла дин дӀадаьллачул тӀаьхьа. И барт беш берг, озабезам вовшийн ду йона беш берг, гӀуллакх дӀадохуьйтуш берг, гӀуллакх хуьлуьйтуш берг, и барт хилла, и богӀам хилла, оьздангалла. И дӀаяьллачул тӀаьхьа вай бежнаш ду-кх вай. Хи хӀума дац, Дела реза хуьлда шуна. Идрис, важа хаттар, и цох Ахьмада шен къамелехь билгалдаьккхира, и кху дива леррина волу и стаг Москва вахана, цигахь шен бух дӀа а баьккхина, шен бух кечбина. Муртазалиев Махьмад вахана. Муртазалиев. Кхуза ван леррина варий, кхуза ван везаш варий? Кхайкхинчара вара, и ву-кх, и ша кхуза вагӀахь шен подозрение хир ю, ша ца вогӀу. И сан хаттар хӀун ду? Оцу кепара тӀехь шеко йолуш волу стаг вай муха ву тхо юкъе? Не, нийса бу, нийса бу. Вай мелхо и юкъе ван гӀоьрчи, и массо а неӀ дӀакъевлина хила езаш яцара вай, и санна долчу хӀуманна. Оцунах. Ӏарби, ас хьоьга сайн суна жоп делар, суна и хӀинца и накъост, оцу Идрисари вай, оцу барт бина аьлла юкъа вахийтинчул тӀаьхьа, вай, муха эр дара хӀинца? ГӀакхашхоша Ӏаш ма дац и вай. Естественно, кхуза хьан мел вогӀуш волчу стагана тӀехь вай болх бина. Мила ву, хӀун лелийна ву, мичара ву. Мила ву, иштта, хӀара хӀума ца хиллехьара, вайн цкъа а хуур дацара, и гӀонийла хуур дацара, и Ӏийнийла хуур дацара, и хӀун ду хуур дацара. Вот вай и, уьш Джамбулатас ала аьлла, юха аса а, со а реза а хилла, уьш юкъа богӀучу хенахь вайн и хӀума хууш дацара. А уьш уже кхуза хьабахка билгалбаьхна болу нах буй, Идрис, вай хьоьга а масийттаза элира-кх, вайн цӀераш царна цига бохку кхайкхина болу нах безаш бу хьуна аьлла. И дуьххьара хьан гучуяьлла йолу цӀе, и цуьнан цӀе яра, а вайшиъ ам хууш вара, и шиъ царна тӀаьхье бен цара хьахийна а вац и шиъ. А Джамбулатас хьалха цӀе яьккхинарг хӀара вара, кхуза ван веза ву аьлла. ТӀаккха иштта цхьа бина болчу таллам тӀехь иза а ду, кхин а ду. Ну, иштта цхьа цумаш Дала нисдира-кх иза дац. И бахьана а хӀоьттина, хӀинца вайна хууш дерг тахана хиъна. Но хӀинцачул тӀаьхьа, ас и хӀокху меттехь бу юкъаделлар хӀун ду, вайна хаа дезаш ду-кх иза. И ХӀун барт бина веана хаа деза вайна, и хӀун барт беш ву хаа деза вайна, и хӀунда веана хаа деза вайна. Вайна юкъахь подозрение хуьлуш, цигахь подозрение дӀа а яьккхина хьавеана стаг вуй. И барт маршо кхуза Швеци баьхкинера уьш. Шайн кхин барт бан а ца белла, юкъахьа шаьш дӀадолийначо гӀуллакх ца хилла, шаьш бина болу болх бовзуьйтуш, шаьш кхидӀа хӀун Ӏалашо а йо довзуьйтуш, цига чохь Хьамзат вара вацара, дага ца догӀу суна, бакъ хьо Лелаш даг. Запись хьан къамел дар дарий? А? Цхьа запись йира лелаш, и хьан къамел дар дарий? ХӀан, хӀан, дацара. Оцу чохь хьан цо къамел дечу хенахь, иза тӀаьххьара хьан тӀевогӀуш долу къамелехь цуьнга и хаттар делларг, со ву-кх. ХӀинца цо дечу къамелехь хӀокху кхаа агӀоне барт ца бан белла, юха кхидӀа шаьш шайн йолу Ӏалашонаш хьаюьйцучу хенахь, ас айса делла ду цуьнга хаттар а, ахь хьан дечу къамелехь вай кхаа декъе декъа а делла, оцу кхаа декъе барт ца балуш долу вай, шу йоьалгӀа агӀо кхуллуш-м дац те аьлла. И шега фактически иштта. И шега и хаттар делча, цу чохь чӀагӀо йира цо дан ма дац шаьш. Амма тахана хьан гуш ду иза? Дан ма дац. Де деана.